Leo tsidja nifanye recadrage mbapvi harimwa mwanama mtukufu udjulihano he le dzina la Abdurahman Abdulhamid. Ikao tsimwishiya haka ufanya droit de réponse leo yahusu mze wahatru Hassan El Barwan. Ndesha ntsongeza nidje nifanye recadrage inu, ndjadja nindjiye harimwa umkiswa wahe candidature ya Fahmi Said Ibrahim. Sha tsidja he makaulu naishiya ye mwanama uwo, ikao ngamumstehi, ngamumtukuzo, Abdurahmani Abdulhamid, ikao ye mwengoni mwe makizimbeli wa Fahmi Said Ibrahim. Usiku wa leo pvafanyiha conférence de presse yahe parti Juwa, wakauonesa ye suala yaho utsaguzi uliyo ye makati idjao yanu, baada ya ye point de presse iyo, ye mwanama oyi Abdulhamid hafanya droit de réponse yakauonesa. Ye haonesa ka hindri? Haonesa ka iladhimu Hassan El Barwan yarohe, yarantsi ze dhwamana, ba nge mndru mduhazi, yabuliye owanazidjana. Certes, ngena haki, no katsina haki. Hauka enamna natsaha nimonese pvanu, ngamwandzo nimonese ukaya undruduhazi tsi maha. Mndru djoka mndru mduhazi maha, haka mna idjana ezitrendwa. Mndru ka mna idjana, hadjuwa ka mndru mduhazi ezitrendwa. Hauka owakomori kwadjaona ondruduhazi wa Hassan El Barwani. Kinyume, Barwani ndo shababi uliyo harimwa e parti Juwa. Emana uwo ndo uwo wakomori wamwona ho pareni ya Moroni, hau manifeste, hata zaka ajali yahahe, yafufulwa, yalaziwa prison mezi na mezi. Barwani nde usihu harimwa ye midji, yewonesa ze tabu, yapvo uwo nde shababi wahe Juwa. Sha tsi ndo hwenda hwasiha mbapvi hanu wakantsi. Mndru yatsuparo waona ho pareni, wedai, tsi Komori, tsi Farantsa, wendeleyao ne ze hazi za mfaida zahao. Yapvo mndru yatsidje leo harambiya uka Barwani nge mndru mduhazi. Eka mndru ngukayo mndru mduhazi, mndru nakaye dja Barwani, bo mwanama Abdurahmani Abdulhamid. Tsi djau, Barwani ye mna idjana, ha nvuu, ha fikira. Barwani ndo uwo owakomori wamwonao uka ngena damu mbitsi. Ba yende usiho no heya. Sha tsi ndo wafanyao ye mbwana harimwa ze hazi zahao za kinafsia. Upande wa pvili, nandza unihweleze mwanama Abdurahmani. Abdurahmani Abdulhamid. Ngwambo uka esha tsongeza ye parti PEC, wengariya ye djuwa, sibabu ndo patriote, ndo watwaniya wa rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Sha nganihuziso, ewo patriote wa Fahmi Said Ibrahim nguwonda. Hurudi ngowambo ukaya ye parti PEC ya Fahmi Said Ibrahim ngwaona fief, ngwaona barnamaji. Ehe. E pvanu pvo Sambi yatso pvanu. E madhwamana wahe djuwa wahamba kwatsuhenda harimwa voti. E mana Fahami yatso uvura le shama lahahe la kisiasa la PEC, yenda zahe, yenda yadjiprésenter he ismu yahe PEC hindri. Nganihuziso tsena, e maana pvo e PEC itsiyo, itso hwishilizana ne djuwa, Fahami yatso udjivura hindri? Nawe hamba uka ngena fief, ngena barnamaji. Ihika kweli ngowandzo, ngwandzo yarionese, yapvo narentsi ye djuwa, yende yadjiprésenter candidat indépendant, hau candidat wahe parti yahahe ya aswili ya PEC, ze ndrongoo izo zo nyangu. Au pvanu ngwandzo yarumiye ye djuwa. Iyo nde mana ikao tsirenge ye bahati inu ya hudja nimweleze ye mwanama Abdurrahman. Hauka haonesa ka Hassan El Barwan ngena maha mindji, ngeladhimu yapuliliye. E maha mindji ndayi kwezi? Maha mindji tsi nde maha djana, tsi nde maha zihwi. Ngamfikiri ka kamdjuwa kamtsudjihadaya. Hassan El Barwan ye mndru mduhazi raha nasi. Sha ngufanyo izo raka uladhimu rifanye, ritsofanya. Na ndapvo yake maha aloniyo, maha mengo mfukare, hau wa shay'un, yadjihundrawo mabareni, yadjihundrawo midjini, na mikiro, na pancarte, wakati ikao ngapvo wanazidjana wa maha 40 na maha 50, wakantsi wavura dara. Sha leo, ewa maha 80, nde udjuho, yepvirilia Ingazidja ena pvahanu yandjiye. Apvo, etafauti ngiyo yapvo. Kaitsi wadjibu hodja leo rambe Hassan El Barwan nge mndru mduhazi mwanama mtukufu Abdurahmani Abdulhamid. Hauka karitsufanya izo Barwani yafanyao. Karitsufanya izo Barwani yafanyao. Isha djo tsongeza Barwani leo yarohe yehentsize owana, au wadjuhu, au wanashe wahe. Ndeka sisi rimonesa ya uka zila afanyao ngarizirengao rizifanye, apvo hadjo wakati uwo hadjo djivura, puisque zila yadjofanya zirengwa ni wana wazifanyao. Sha rimrantsizazo. Sontsi pia rimrantsizazo. Apvo leo ngarandzao rambe yarohe ho bangweni za bari hindri. Le suala ngilo yapvo. Hauka leo ngamdjorenga mfano. Leo Sonko, harimwa entsi ya Sénégal. Eka leo, ema dinosaure wadjivuru, no kwadjadjivura. Sha ndapvo pvahundri hamna idjana, ikao harenge zila wambao waka uladhimu ondro aduhazi wala wazifanye, leo Sonko nguzifanyo. Puisque Sonko ngundiho sur le champ. Ngundiho harimwa e bataille yontsi pia. Apvo leo, yo tafauti no hatru. Puisque sisi wanazidjana, rirantsi zila radjofanya ngazifanyiwao no wababa hatru. Apvo karina udjuwa riwambiye wadjivure. Ho wambiya wadjivure, eka rirenge shila zila wafanyao, zaka uladhimu ike sisi ndo rizifanye. Donc, naritafadhali, kwezi watukufu, karina udjuwa ribaliye siasa ye namna yi. Ngamustehi, ngawena haki yaho, uonese point de vue yaho. Sha ze argument wabaliya, kazitsu tenir debout. Kazitsu tenir debout. Ntsu amini ka Barwani ye mndru mduhazi. E ulo mndru mduhazi ndami nawe. Ritsopvuliliye bakwira, rasiho ndziyani, sha rarantsi Barwani, ne lebeya lahahe, ndo waliyo ndziyani, wao ndo wakazao affiche, wao ndo wamanifestewo. Esheleya, mwanama mtukufu. O wakati waheze élection za 2019. E wandru wasiha ho mabareni ndo. Apvo mne djana ka apvo mbose wo Archimède na wadani. Sha nlo beya la Barwani na Mustafa Said Cheikh. E wala ndo waka uladhimu wasihe mo ndziyani. Wambe ngwamanifestewo. E wakati waheze assises wala ndo waladhimu wasihe mo ndziyani. E leo, lebeya la Maître Fahmi. Ntsutsamba Fahmi en personne. De génération yahahe. E ngwaonda. E ngwaonda. Wo ndo waka uladhimu ike ngwawo mo ndziyani. Wo ndo waka uladhimu ike ngwaremawo e milango. Sha tsi nlo beya la Barwani. Leo rika ulinda, yokapvo leo, Fahmi ngu kontsi ndaye na Maître Mahamoud. Ne lebeya la Razida. Wazunguliye, wareme ni pvorema. Wadoredjeyi, owahuu wao wenda we watsaha mashawiri. Sha kinyume, wabaki na zila vie privée zahao. Warantsi owazee wanu ngwaona ze bakwera na usiha mo ndziyani. Narike radhi, ba tsi nde namna iyo. Inge mimi, tsishiliye hutuba yaho, tsiwono ka upvewa, mwanama Abdurahman, he mastehi, yoka iyo tsi nde swilaha waka uladhimu ibaliye, harimwa ze argument waka uzi présenter, yoka Barwani yarohe, yadjuhe ba nge mndru mduhazi. E yadjo mtsongeza yarohe, Maître Fahmi. Eka Maître Fahmi ngufanyo devoir, ikao leo ndo Barwani yefanyao. Fahmi nge ho cabinet hahe. Barwani nge pvondze. Nguzunguhuso Ngazidja tous les week-ends. Ngundiho harumwa conférence de presse. Ngundiho yerema milango. Apvo leo kuna udjuwa, wambe ka leo Barwani nge ladhimu yarohe, yehentsi ze Fahmi ye place. Non? Est-ce que Fahmi nguitsaho? Ntsu amini. Puisque leader politique, Kana udjuwa yabaki harimwa zila haraja zahe binafsi, yarentsi ezahe maraiya. Kana udjuwa. Nge ladhimu yake sur le champ. Uka mndru ubaki namna iyo, uwo ngulindo Mnyezi Mungu yamwere, yamvurizize riziki. Apvo yekadjushuliwa. Yekadjushuliwa. Yo baki Mnyezi Mungu hamwere ye riziki. Bon, iyo nde mana mimi nakandza nindjiye harimwa ye suala iyo. Ngamdjiyo mbapvi harimwa ye intervention ya djana na leo. Nde yahusu Fahami yaifanya usiku wa djana. Fahami hafanye point de presse yahe. E point de presse iyo ibaliya madai mendji. Ikao kapvatsi mndru contrarier e madai yao. Sha hwamba zo ndjema. Sha kapvadjaka forme. Hauka mimi, e problème nisikiti hao handani. Ndjaka ulinda Maître Fahami, ngamdjuo ka uwo juriste, ngudjuo ze ndrongoo za droit, raha nami. Ndjaka ulinda uka ngudjo yanambiye, au yarambiye si wa Komori, ya uka emba ndrongoo ya mwando yadjo ifanya, eka wa Komori wamvoti, ngudjo gracier Sambi na Salami na Mhadali Swalihi. Ndjaka ulinda le kaulu ilo. Tsika ulinda yambe ukaya, eka tsihundru wa Komori wantsuguwa, e mahakama ya Sambi na Mhadali Swalihi na Sidi, nge ladhimu yarekebeshewa be mahakama la kadjapvira e namna ya ladhimu pvafanyishihe mahakama mandrwadjina. Iyo ndiyo mimi naka ulinda. Hauka kahambe namna iyo, hauka pvanu si wa Komori sontsi piya, Sambi hafungwa ha hindri? E handani yambwa tsidji perturbation ordre public. Idja irudi yambwa hafanya détournement. Idja kahukumlwa, hahukumlwa ha haute trahison. Apvo hata mimi natsusome droit. Ze ndrongoo ndraru izo, ikao kapvatsi mbapvi ndzima yadungana na ndziya. Eza kweli ndazi? Nde ordre public, nde détournement, nde haute trahison. Karitsudjuwa ndapvi. Apvo pvo ladhimu, iyo nahamba, Fahami ka ladhimu arambiye ka e mahakama yanu nge ladhimu yarudi yandisiwa. Ba kapvadjapvira mahakama ya kikawaida, ya kihaki. Ro harumwa Sambi, ro harumwa Mhadali Swalihi, ro harumwa Sidi. Sha e grâce inu, e namna rambiwao grâce, karina usubutu rende hule, ba si ma juriste, ritsidjo pvamwa. Sha mfikira ma grâce, eka leo hadjamba nguwa gracier, yo ngiyo na harumwa bande mbili. Ngedjo djuwa idjipencher, ya uka apvo hakubali ye mahakama, owandru wanu wafanyiliwa. Ngedjo djuwa eka kayakubali. Ze côté izo zo mbili, ngazidjo djuka. Iyo nde mana mimi nakandza nionese uka, ili yatsi mettre en doute harumwa côté ndzima yapvo, puisque leo tsidjo djuwa nambe ka apvo Fahami ngukubali mahakama yafanyiliwa Sambi na Mamadu. Or, au fond yahahe, katsu yakubali. She ladhimu pvakaye détails zadjoka précis. Zadjoka précis. Puisque ngudjo djuwa afanye grâce. Ngudjo djuwa afanye grâce. Sha, e réparation yahe mahakama ngiyo ndapvi yapvo? E mahakama ngayidjoka uredjeziwa dje? Huka pvanu, omkiswa unu ngweladhimuo Wakomori wadjuliziwa esibuzi. Ngaridjuwa uka pvafanyiha bo bornage la tsudunga mbandziya. Donc, mimi tsika ulinda, harumwa e point iyo ke Fahami ngwambo ukaya, ne vote wa rais wa daula, e mahakama yafanyiliwa Sambi na Muhad Ali Swalihi na Sidi, ainsi de suite. Nge ladhimu mahakama yala yarudi, yaredjeziwa, puisque kapvadjapvira mahakama sha pvapviri mseto. Iyo ndiyo mimi naka humlinda niyo. Ngapvo nukutwa ya pvili, yayonesa djana harumwa intervention yahe. Ndo uhusu uka e mabahazazi, kapvana udjuwa pvake mdjeni yadje yafanye biashara pvo ntsi dju. Kadja inanuwa ndrondrondro. Apvo ndo pvahanu tsena pvaliyo ghalatwi. Emana pvaliyo ghalatwi hindri? Ngamrengo harumwa ze côté zo mbili. Harumwa ntsi ikao, leo mathalani Egypte, ikao kwatsudjo ruhusa Mkomori yende yafanya biashara, soit yende ya investisse harumwa entreprise iho yakaze duka. Kwatsina ruhusa iyo en Egypte, e Mkomori. Apvo ngami d'accord ka e Égyptien kana udjuwa unikiwe nafasi yadje yafanye Komori. Sha ze ntsi zindrwadji, ikao leo ngasina nafasi ya ufanya ze biashara izo muhao, apvo ngwaona droit yo fanya biashara pvo ntsi dju. Tsi bahi narikubaliana ya uka pvanu ngasi hunu, ngarionao ma Africains wendji walo ne ze entreprise zahao, walo ne maduka yahao, walo ne ze société zahao. Kazitsufaidishe Farantsa, ngazifaidishao e Farantsa. Pourquoi pas ze entreprise, e ma entrepreneur wao, e ma investisseur wao, wadjo udja wa investisse harumwa entsi, wafanye ze société zahao, wafanye maduka yahao. Est-ce que wo ndo walo ma bénéfique wao tse? Non. Hata e daula ngo ma bénéfique. Apvo, mwengoni mwa ze points yazi soulever djana, ikao kadja détailler, sha haonesa globalement comme ça. Donc, yo nde mana namba uka ze côté zizo mbili, ngaridjo djuwa rizi critiquer. Hadja onesa djana ya ukaya nge candidat à la candidature harumwa ze primaires za Juwa. Candidat à la candidature harumwa ze primaires za Juwa. Leo rishiya, e secrétaire général, secrétaire exécutif wahe parti Juwa, haonesa ka Fahmi, e absence yahe ngiyo na 6 ans harumwa e parti. Ni vu, ni connu. Apvo, ndjaelewa ya uka mwanashama leo habaki, ya ukaya ye udjuwa haka mwanashama wakati wa utsaguzi. Sha ze nyakati zindrwadji eka djuka mwanashama. Mi hwishiya wakati mwindji, Fahmi yo uonesa ya ukaya kana udjuwa yende à l'encontre ne ze décisions zidjo urengwa ne bureau exécutif yahe le shama la Juwa, puisque nge ho dingoni. Leo ngamdjiuziso, namnadje djana Maître Fahmi wakofanya point de presse, uonese ka ngawe candidat à la candidature harumwa e parti Juwa, wakati kawo ye bureau exécutif kwadjarenga disposition itsoka yontsi yoka ngwa participeo au kwatsu participer. Est-ce que kaidja djoka ya pvala ika maslaha ya uka ulindiye le shama, ye bureau warenge décision, enge wambe ngopveho candidature. Nawe hudja hupvehe candidature, pvatsina uke le shama warenge décision. Apvo ntsu amini ya uka kweli ngo respecter ila bureau lahe le shama la kisiasa laho. Ntsu amini. Rendo redjei dingoni en 2019, kudja tsungulwa ubaliye ze couleurs zahe parti Juwa harumwa ze élections présidentielles. She yatsungulwa Maître Ahmada Mahamudu Mdrumbaba. Ye hufanya hwende candidat indépendant. Est-ce que leo izo tsi ndizo wandzao uzirépéter? Kwezi waziri mzamani, narike radhi. Ba ngamfikiri, ama opvahanu ye Komori yahondra ye makati rilo nayo yanu. Ilazimu haina mdzima ndasi ya assumer izo yambao neze actes yafanyao. Hauka leo mrendeha nyontsi, wandru wa siasa. Mrendeha ndo udoyo wahatru si maraiya. Rimwangaliyaoni, rimshenkezaoni. Na leo mndru kadji ushenkeza ezitso ndjema. Nge ladhimu mrinike msomo, ikao maudu ngaridjo djuwa rurithishe owanashe watru au owana. Sha ngamwandzao rimkubalini uka nyi madhwamana, na apvo ula msomo mrinikao. Kamtsurinika msomo wa si mdzima oyo djuwa yake fier. Yadjangaliye harumwa udoyo. Pourquoi? Ndapvo yaka kamtsustehi zila mwambao. Maître Fahmi, o wakati udja, iladhimu haina mdzima ndasi yelewe. Leo ngarishiyao owandru ikao wauvariliya iyo haki, haina mdzima ya soutenir uwo mndru yamwonao maslaha. Ngwambao uka Fahmi ye présidentiable, kapvatsi yamba tsi ndizo. Kapvatsi yamba tsi ndizo. Haina mwanadamu nge présidentiable. Tsingodjo renga mfano wa Afrique du Sud. Zuma, l'ancien président, ula haka mtsombe, ula haka mtsombe Zuma, no hata waliye ya Afrique du Sud. Apvo leo, pvatsike tabiri ya uka pvanu mpaka ndo la intellectuel, ndo lono na bac plus 10, ndo lola na ze doctorat 10, nde yaladhimu yatawaliye Komori. Leo mtsombe ngudjo djuwa yatawaliye Komori. Ane preuve nda izo za Zuma. Uka pvanu doctorat neze master izo, izo tsi nde zifanyao mwanadamu. Ngazitsangao. She zifanyao mwanadamu nde imani, ndo uaminifu, ndo uwatwaniya wa mndru, ne mahaba he ntsi yahe. Sha tsi ndo uka mndru ngena diplôme. Mndru djo kana diplôme no harende nayi. Mfano ndizo rienshiyo apvaha emakati yanu. Hosoni mwe yezi ya Assoumani Azali. Sha ngamina suala ikao ngamwandzo niliuzise harimwa ndziya mastehi. Maître Fahmi hurengwa consultant depuis 2016 ni hydrocarbures. ikao ye décision iyo ipvehwa ni Assoumani Azali, wangajewa en tant que consultant wa hydrocarbures. Ngawena mshahara wa 500 000 francs comoriens par mois. Apvo ngampezeze mo, na apvo ngami précis. Baada ya wo mshahara wa 500 000 francs comoriens par mois, ngawena carburant ya 500 litres par mois. 500 litres par mois. Litri 500 za essence, ubénéficier haina mwezi na mshahara wa 1000 en tant que consultant wa hydrocarbures. Na apvo kudja paro tria emidu yahaho harimwa le daho lile. J'ai des preuves ya izo nambao. Eleo, ze intervention iyo, leo Assoumani Azali yakao imposé urengwa en tant que consultant wa hydrocarbures. Ezi djadje. We mndru wa udjuwa ufanya hazi iyo. We mndru wa hudjuwa uifanye hazi iyo, he ilmu ulo nayo. Sha ngaridjiuzisao, wakati ikao Assoumani Azali hadungu ema adversaire politique wahe wontsi pia, kapvatsi mdzima yambaona mba nafasi ya ushinda yaheze ze mfiya. Leo, narenge mfano, ngapvo ma avocat hama ndawe. Leo yeka ya Maître Mahamudu hametewa mveto, katsuhundra procès nga ndzima ya mndru, he namna yasobotewao, yatsihundre mba hazi ya ufanya, ili yahundre maesha yahe. Koma leo wewe, ye tuyau yinu yabulwa, ndrongoo yoka leo unikiwa ye dhwamana inu en tant que consultant na mshahara mnene wa 500 000 francs comoriens, 500 litres d'essence par mois. Je le dis bien, je le dis bien, nami ngamdjuo izo nambao, ngawe consultant wa hydrocarbures avec un salaire de 500 000 francs comoriens, 500 litres d'essence par mois. Ngozi bénéficier hydrocarbures. Ridjo handza ridjuwe mbapvi ze taratibu zilio yapvo. Pourquoi we nde seul opposant uhundrao avantage hama ndizo? Ngarandzao urelewe. Ngarandzao urelewe. Puisque ma opposants ngariwonao enamna ikao ngwatabishiwao. Donc, ngariredjei yo mbapvi harimwa ila candidature yao. Karitsupvoha haki. Sha ngari critiquer ye fond. Yoka enamna e candidature yaho yahadja, waifanya djana, kaidjadja harimwa ze règles za ladhimu. Puisque ho mndru upveha candidature à la candidature harimwa primaire. Yeka ye parti wa décider wamba ngwendao harimwa élection. Apvo ngaruzisa we suala, pourquoi wakofanya point de presse uke candidat à la candidature, wakati ikao ye parti politique yaho kwadjarenga décision ya uparticiper harimwa élection itsoka uyontsi. Za pvili, pourquoi wakahifanyia pvondze? Hata waonesa uka ze primaire izo ngazifanyishihao ye dimanche prochain le 29. Kwezi, bwana Fahami, ngamfikiri beka wena akili yindji hanami, ngamamini husomo raha nami, sha mfikiri hama hupvewa ne zisabu, e namna wafanya e point de presse yaho usiku wa djana. Ka mimi tsika conseiller waho, kudjadjo dji annoncer candidat à la candidature, pvatsina uka ye parti politique yaho warenge décision. Eka tsika conseiller wahaho, kudjadjo pvehe candidature yaho de l'extérieur du pays. Donc, iyo ndiyo nakahandza nirenge e bahati inu, ili ndjitekeleze djumwa izo e mwanama Abdurahmani Abdulhamid yaonesa, ya hwandza uka leo Barwani yadjivure, ba Barwani nge mndru mduhazi. Pvangu nakahandza nimwonese uka undru uduhazi tsi nde maha. E shababi rilo naye, pvontsi dju, yo paro Barwani. Hauka uwo nde usiho pareni. Uwo nde uzinguliyo harumwa emidji. Haina mfumbili. Uwo nde ubaliyo banderole. Uwo nde ukazo affiche. Uwo nde shababi. Sha ye mndru mduhazi rilo naye, uwo Maître Fahami. Puisque nde yabaki ho biro hahe. Yafanye ezahe maesha yahahe binafsi, ezaho wa Komori zifanyiwa ni mnaidjana uparwa Hassan El Barwani. Enge ntsuhenda hule, ngamtsaho ze swamaha. Eka tsirongowa kaulu latabisha mndru, apvo ngamtsaho swamaha. Sha tsikahandza nimwambiye mwanama uwo, nimwambiye uka utsitsa motsi hufa. Leo, ewa Bakwera, nde urengo mikiro, nde ubalo banderole, nde ukazo affiche. Sha ola uloneze nvu zahahe, ne damu mbitsi, nde ukontsi harumwa canapé, yadolinda ewa hama ngo mfukare, ende yampuleshe djavu. Tsi nde namna iyo. Enge ngamrende hommage mze wahangu, Hassan El Barwani, nionese ya uka rikubali ka wende mnaidjana ulo pvontsi dju bo Barwani. Izo ndrabo. Wende mnaidjana ulo pvontsi dju. Huka wende ulo ho pareni. Wende ushemezo. Wende hwendo pirizo. Walatse maesha haho. Ro unono. Re maesha. Radjuwa ze tabu za urema zontsi pia. Mwaha wa nusu, Barwani ya ufanya prison. Ngaridjuwao e prison ya Moroni. Itsona mshana, sha nde ndoyo. Na wandru wadjina, ngwadjihufiriliyao, watsidjwenda wakantsi ye ndo iyo. Sha epvala, Barwani hapatse ya dawa. E Docteur Shakuru hapatse ya dawa. Bahi wao, wao ndo mashababi rilo nao, bo Muhammad, bo Abdurahman Abdulhamidi, Barwani. Apvo ya ladhimu yadjuhe, yarentsi, yabuliye Barwani place, yaparwa Maître Fahami. Uka Maître Fahami nde ulo mndru mduhazi. She shababi rilo naye, u Hassan El Barwani. Enge hautimizi, ngamwandzo nambe uka eza tuna lezi riwambiya. Eza leo zihisa, eza maudu bo mfayi. Assalamu alaikum.